Kipatna taona in neipi ding gollhang John Piang ni gotpi ding kahin hetsah in, houlimna joint artist a kona hung hintin, aban le insung mite a kona hung hintin, chujou teng le taokhomna Evangelist Pu Thangjangam a kona hung hintin, chujou teng le kikhenna taona, achan chu program hung hintin. Tuni kho hin thil dang jeh a lai kimangcha khom hi pouvin, adeh a ingailut tau Pu L.S. Mangboi hin dalhah nauva hin, keiho adeh a joint artist hon jong program hitobang gon ding hi akigel in hijongle, keiho kakigot masang uvin Pu John in tepna hung nei uvin ahile, tuni lha hitobang hi nei ute, program hitobang gong ute ti jeh a chu hung kilhai lut jeng a, program hi man khom ding hung hi mai intin, keiho jong kakikim thei pouvin hijongle kihethem utin, ipi hile program ho ijakai ikipat theina diuvin taona hi manpi ding gollhang John ama kahin kouve. Lei le van siamtu ka bel u ka Pathian, danglam eilou Mangpa, na hoina, na itna te tangin, tujan hunin ka ngainat mamau, ka it mamau, khenkhat te a dinga pu, khenkhat te a dinga pa, khenkhat te a dinga gang, khenkhat te a dinga paneo, khenkhat te a dinga lomhoi, Pu L.S. Mangboi in koute nangma konga kholdam dingin ahing nusia ta a, hinale tuni in kou adam nalai ten ama ka ngainau hi, ama ka it u hi, chi lhatsahna ding le, tua le aji atate a dinga hamuantu, hamuan thei dinga mi hichi jat tah maite na hingpui khoma, ka hun ka vai jousia teu, nangma min thupina le loupina a ka jat theina dingun, tana ka lamkai teu, hun hing jang ding te jousia, na van Lhagao Siangthou a pol a, tua le ngaikhetu le hing kalsuan jousia te jong nangman hing panpi chet tan chin. Ka hun ka vai jousia teu na khut siangthou hin lan in, tamteng jousia sisan mantam a hing leitu, ka hun damtu Nazareth Jesu Christ minin na keng. Loi le gol artist ho jousen, i gam hilou ham la chu ori version a sa i sa thei diuvin, ala no jo chun kisutup jo le jun phan tin. Tuhin abana houlimna joint artist session a kona jamta Pu V Nunlian aman phat hin mang intin, aman hin man chai teng le insung mite i got diuvin kahin hetsah uve. Masapen in a joint artist min in a na vek un a chibai kahon buk ahi. Leitunga ka mi thei toh atom ka kikholhna pen u le ka it pen pen ahi a, Pu L.S. Mangboi hi. Ala phuah te kha kum 4 kum 5 paisa in a kana thei a, kana ja a, ama ahi lam ka thei kei a. Pu L.S. Mangboi toh ka kimu un a, July, August kha ahi a. August kha in ka kichibai uva, August kha sung ma in a, jan lam jek in a hon um lou sana. Ka mi thei te lah a tom pen pen, hile le ka it pen pen khat ahi chi kha tunin ka gen u ta. June ni 3 i buai ni tak un a, ka nupi tapa kei tunga chet ka u sang kha Thengra Leirak a akap lum uva. Hospital a kei le saptuam a upa hileng le, i gam olmo lua kei cha kikapna lak kho va tai lut mok in, ka u ahi lam thei lou. Hospital a hon jong lut u, ken ka u ahi lam thei lou. Asisan toh dim in chin. Cha ka paisan u le phone call hong pai in chin. WhatsApp um lai hi ven. Na u sang hilou mo, tua si pen hon chi un chin. Tik thak non ka vet le ka u sang in chin. A kah di dan le ka thei lou. Ka mang bang in chin. Ka mittui le pot thei lou. Ahile, U L.S. Mangboi kha tomchik ka kithei uva, kha khat le phalou ka kithei uva, ka kihou kha uva. Aman hon um lou san le, ka mitlhi tui pot ta pot mai va mak dan mo. Interview na hon nei uva, ajia khi dia ka ngaito chu. Interview hon nei uva ka gen thei kei a ka kap a. Ajia khi dia ka ngaito chu. Ka u sihna toma kap lou inga bachia. U L.S. Mangboi tunga hichi tuka kap kai do chi ka ngaito le. Kei le la bol hi nga. Ama le la bol. La bolna lampanga ana kinai kha. Tomchik kimu hi le ung le, a line kei hon jo ana hi chi kha ka mu dan ahi a. Huaiziakin a ka ngaisang mama a, thupi ka sa a. Ka u te kha inkuan nek le tak nei ahi khol kei ua, ka nupi kianga, nupi ka u sang kha, a si sap sap dia, damlou a si, mi tampin i vui sangin a, i gam a dinga martyrs, hero taka a si kha thupi lua hi ka chi a. Tunin leng, Pathian in a program a gel a, U LS Mangboi bangchi tukin it leng le, ama leitung a paikhiak ni di hung tunga, a paikhe di sap sap, a si di sap sap, damlou a, dengue hiam, ahihkeileh Covid hiam a, a si sangin tuni takin a, hero taka i gam a dia si hi thupi ahi chi ka gen u ta hi. Na thupi lua. Buallian a ka va don u a, ka va don u le, kina salam buk dia hi lam kana thei kei a kong pai u le, Hornbill a pa kha Mangtaithul te kha, huai a, a omna mun u ka mangngil a min kha, Vaiphei khua khat a ka kituak ua, S Munnuam a. Ahile aman a lamnol a ana ding a, salam a buk a. A mittui a kai zung zung a thupi ka sa lua. U Mangboi tunga ka hih khak lou. Tunin ama om non kei le le. Hiai taka Pu Mangboi min le lim le joint artist min a kitak a thupi ka sa lua. Joint artist min ana kigel di dan in ka ngaihtuah kei a. Ana kigel a. Huaiziakin a ka gen topna din artist te tengteng i ding dia. I hih kha het kei ua. Pu Mangboi jahna din a, a lim mai mai hi le le. Jah takin a minute 1 sung salam tai di dei nai buk di. Pu Mangboi, na la phuah in i ka hon zel a, ka hon ngai ua, ka hon ngaisang ua, thupi ka hon sa ua, khovel a mi thupi penpen te laka khat na hi chih tunin a, na tate artist ten ka hon puang ua, ka hon jah nau na salam minute 1 sung ka hon buk doi hi. Buk chiat ni le. Akhini. Tua le, kipak e. Hichi huna hi pasal taka thugen ka ut thei lua a. Mittui pot lou a thugen ka ut lua a. Hilele, tuni taka mittui pot a gen hi pasal lou nai le ka ngai kei a. Thupi lua hi ziakin a i mittui pot kha hi. Ka lomte kia ka gen kei a, Boijang te kia. Ka dong a Pu Mangboi a inkuan ten lou nei u hia ka chi a. Nei lou ahi u a chi a. Chair a ka tup le ka lungsim a hong pot a. Ka lomten lem hon sak piu le. Hun hong pai dia, hun lem masa penpen a Pu LS Mangboi a inkuante panpina di mong mong in charity concert kha artist ten nei le. I pu a thupina, i gam a dia a kilatna, a kipumpiakna, i gam a dia a hinna, a tanna pen artist ten a thona, a mong mai mai koi thei lou ahi. Sum la i nei ngal kei uva hi le leng. Tuibuang a pat, huai a thingkang phai mata tan. Paito in a sum dong le hang, a laka sim mu din a ka kihisap tho sam ahi. Hile a ji a tate a nutsiat te a din. neo chik bek patuam di. Hoijeh kin a, hiai tu kei mimal hon gen ahi phot a, ka lom heutute um a, keima in ka thupuk thei kei, hilele, ka hon som thei u le hiai bang hon som di ka hi u. Hon taisan het lou di ka hi u. Na haksat ni un, nek di tasam a na um zenzen u le, kisuang lah lou in hon thujak un, nou a dia kuan di ka hi u. Chih kha ka gen u ta hi. Ka kong kha se lua, ngaisiam lou tel. Pu Mangboi, ka hon it lou tel ua. A sungkuan te le a veng te tengteng. Pu Mangboi hiai khote na, na nei kha ku. Thupi kon sa lou pet vang nei kon sa hi. Hichi tu ka mi i thuai na na kol kha ku. Hampha lua na hi u. Thupi lua. Huaiziak in a, tuni na hiai khote le thupi kon sa a. Na khua u le ngaina thuai ka sa hial a. Huaiziak in tunin Pu Mangboi, itna lungtang tong toh. Hiai tan in a ka thugen ka jou ding a. Toupan a sungkuan le a khojang un a Pu Mangboi, i gam a dia a sihna tungtawn in vualjolna, khalam le salam a tamsem a khua le a inkuante hon tutsak ta hen. Hiai tengin ka ha hin, kei hi, ei hi, um lou dingin tahsan in, ahinla kei hi, Kuki Artist Progressive Union ka pu President Dimon Neisel chu kahi in, Joint Artist a hi, keiho abon uva kahung kitho khom uva lamkai khat le ni hung kilheng la chu. Tuchung, U Mangboi Lasem, i gam hilou ham ti Joint Artist in pao jouse a kahin le uva chi shooting kabol u, documentary kabol nauva hi, hiche a dinga hi in charge secretary mopo kahi in. I gal u hi ama pat hin Pathen lungset in lasa lah hi, lasa theilou pa, la khat cheng jong sa theilou kahin, ahinla lamkai a kapan jin, lasate toh kivop jingin, galkap ma poimo le galkap ma kalhai jingin, tuni chana hi kikaptona hi kafel kha behseh pon, Pathen lungsetna in, naote kasopite, ka artist pi ho jong hin, ahe mintin, ahelou mintin, galkap jouse hi kajao louna hi um behseh pon. Hilai a idalhau Pu LS Mangboi hi, kalhunna jouse chun amel kamu thei in, kapohnat mong mong hi, chung tun la hi, seilou ding kati le, kapohna behseh in, chomkhat beh kahoulim lou le, alha hung mong ponte ti kagel lou in. Ajeh chu, kachena jouse hi, Lanjaboi nilhah jong chun, kalut ding kon hin, kakom chakhat in, ana tou in, Boi nahung ham eitin kavet le, ama nahin. Heu nang jong naum ham. Ahile ning khat a kache gal hung boi kache le, ama kakisuto jiuvin. Ahile tuchung vangsetna tohna hi, atohna mun ngel ngel a jong hi, kei jong um kahi in, atohna post a hi kakilhadoh uva hi, ama jong um ahi. Hiche muna kona kikaptona hi, asunga lut kahin kei hi. Asunga kalut u kahung potdoh, kahung kaldoh chet u le, ana um in. Boi nahung ham apha e. Nahung le, kipah um behseh. I gam diu hi, eiho chenna gam, i gamsung hi, thisan a i kichoh diu, thisan a i khel teitei u ngai hi atin chuni chun. Ahile, henge u, kipah um e, chomkhat kahoulim in, amaho chu interview tou ding phat chun ache phei in, interview abol uvin. Ahile, chua chu kakidalhah u. Asunga kalut kit u, kahung kaldoh lang chun ana um tapon. Ahile, ken jong ka phone in pung 4 le minute 34 hi tuchan a kamel cheh mang theilou hi. Ka phone in le, heu nache u tam u tile, kache tai boi, keiho kana kum lha masa tauve, gari umna chu kalhun diu ahitai. Khoilen tah khonou a gari koinau chu kalhun diu ahitai hi tua hi. Henge u kipah ne, damin nache uvin lang, nilhah lang le kimuto din, ipi hile, tua ila jong hi shooting ding hi, aban hi, date 10 ka release ding tiu hin, chu kimuto tin, houlim u tin, seikhom u te o boi tin, kei henge u. Chuchu kasei, kakihou last nau ahitan. Chomcha khat jouvin, keiho langa chu set ahungin, iga ngai le. Pu LS Mangboi le Richard Guite chu hitu tabang hin akitong khan, serious tah in akipo tai tiu le. Kaluchang chu abom ti pha in, imacha kahe man tapon. Kagel le. Ipi ati dem ti bou chu. Mo dalhah thei lei pon galmun chu. Jan pung 10 makhai hoa kei hung potdoh kahin. Kala kona chu. Kahung pot pot na hi. In lang phalou a direct a hospital lang kan del ahin. Hospital lang kahung lhun in la imacha houpi thei ding ahi tapon. Bol thei imacha umpoi hung le. Mangboi natoh phat dan hi. Pasal thi a, pasal thi mong mong a thi a kakoi hi ken. Ipi jeh in, thal choi a duty poi nom lou hel ahi. Hahsa thil tah ahi. Ahinla, tuni khoa hi, Mangboi in hitia hi, i gam a dinga hung kipe doh hi. I gam sunga pasal ho chouna kanei nom nalai hi. Hitobanga Pathen in mipha le thilpha bol thei, Pathen in mipite lah a deisah nei ni le la kitilkhou dinga la eisempeh thei pau in bon. Kei ka upa tai, ka khang, ka han lang ei tai ti ol gel lou hela front line lang kikap tona langa hung jing thei hin. Pachat um dan hi. Ka kimusit le, heu nang vang na fele na kati ji. Ipi jeh in, kei kum 40 lhel phalou lai pa ama 40 chung mi tan, kei sanga muna na um masa ji. Mun jouse a kimu thei pa hi ka pachat mama in. Tunia hi, ajo a convener pa, keiho convener pan jong asei tan. Pu Mangboi hi muipha ten ne na nei kha u hi, i nam sung uva mi vangpha penpen khu nahi uve ti hi ka sei nom in ahi. Ama hi, athilbol hi, tuni khoa hi gamsung mipi le keiho artist kiloikhom ho deh deh hin ka suhmil thei diu thil ahi tapon. Athil phabol hi, ahi tia mang talou ding ti hi, deina jal a tu chunga jong hi, i gam hilou ham ti ahin sa hi, pao jouse a kan leu va, ahile, phalna kahung thum a, lai in kahung chot chu phalna kahung thum a, thum a kei toh, Pu Boijang kahung hon hi lai hi kahung chot masatna pen le. Tuni kahung chot kit ani veina in. Ani veina hi tobang di hi, ka nop lou hi, loi hon lai chiu te ti, kei ka nop, ka ti kithing in, hung di hi, ka jo lou, ka tahsa in ka gel thei lou hi. Kei hung dang e ti sanai hung, kana sei ni hung le. Loi te hon, chi le khom ngai e ti chun, kahung kitim in, kahung kigel hai in, ipi le ka chi lou le, nung le kei a da kisihna lenpi jon te ti chu ka gel, ka hung in. Tuni kho hin, laiya U Mangboi hin ana tohdoh hi, neokhat, khosung mipite hi ti. Chun, thil chom in ana um tale, keiho artist te koma ka ga sei nom pen hi. Tuni khoa ama thilbol hi, pasal natoh mong mong, la jih kiti chu thil nom dong hi ponte. Pathen in apeh lou, thilbol chu hah jong hah ahi. La keu seh hilou a, a practical, a physical gei chan a, anam a dinga kipedoh jinga apanna hi artist ten, chi hi iti le isuhmil lou diu, ijao kim cheh diu, ti chu ka ga deisah ahi le, chan chu hi ka kipah e keu. Tuhin program aban ichal masang uvin, Joint artist hon jong akingailu mama jengin, ama jal a keiho jong kigom khom kahiuvin. Achila jal a nasatah a kingailu a, kikhenna ding thil tamtah um jongle ala hi igop khom thotho ahin. Hiche hi gel a hile, hitobang la mantam hi aloupi behseh jengin, imacha bolpi thei kanei lou jeh uvin, tun lha hin, aloi agol ngai cheng music line a family ho, anaote, asopi hon, ama mel a mu din, hiche thil neo kahin choi uvin, Pu KS Vaiphei toh, loite hon choi uvin tin hiche ka u in, hung la, hung sanpi diuvin, ti kahin hetsah e. Pao chi kimin la um a, hitan le le, la ila ngai jouse hi ama la phuh te gol a ilungthim sukha ding le khoikha ding hi, ken le kahe nai poi. Dan loiten le vak gel u, abei ni khan kei le, don in kache, loiten hung, jingkal kakisukhom u, hile in lam kava che kal in, hung tung le tao diu hi nusi uva kadel le, kei le mata kava tung man a. Jiphat khan, amasang in kahung tai u, kamithi alung jut jut mai a. Ka gari tol hi lampi kataina di le kamu poi. Achang le, ka spec kala tha, kamithi kathi kati khan, ka lampi di le mu lou phil phil in, gari katol a kakilip ti bang le kala uva, ti hin, dan a convener pan agen gol in, mi tamtah in hinna chan a tu chung gal in le, ahilou le isopi sanggam in le hinna achan u, hijing ta le le, ama chunga kapuknat, kaveinat, kamithi pot jat hin dang chu pot kha nailou hi. Loiten le gen vek u, kakimu nau hi naicha, kakikhen nau naicha, kami mu, mi mantam lah a kamu chom pen ama hi ti hi, tuta kahung suklat, tomcha kahung gen hihen lang, ji, Tuni hun a hin hi bel neocha khat hi, ama min a, ama mel a mu dinga, tununga amin mang talou ding, pon khat iva kikhu, pon khat iva kipik phat ahile, tulai pondum kiti ho chu nikhat kah hi um man lou, insak inthang hung ti le, ama mel a la mu ding iti iva pik ho le, insak inthang bem ti vangset a um le, ima kha bailam tin kichoi in kipi amang pai jing a, ti pen hi amang lou teitei na di tin, ama min ama mel het jing na dingin joint artist min in, neocha thupi lou cha hile kahung choi u ji hi, in neitun le kipak takin eisanpi kin tin keiun le kabol thei sun ji hi ti hi, ama le hetpi le limpi doh nau nei in ka. Ka kipak e, sa jong gen kati. Phat mantam tah ei gonpeh u, Pathen thangvahna kahin pe e. Tulai chu kalungthim jong asuhsah kaum thei pon. Isi in eingailu diu mi Pathen in eigonpeh ho kagel le loupi kasa in. Mi masanga mitlhi lon di jong, min hibanga ngailu a khotia um nana tin ei oimon te katin. Hung kinungle kit dingin kalungthim in kagel din. Tuni lhah nahon, nahung uvin. Chulai banner ho kitahdoh hin. Athi mongmong ahin na, hidan hita hi o ti kalungthim a hung kilangin. Ama hi mi thohhat ahi jeh hin, thoh jou nante ti chu kakinepna ahi in. Anatna ho hi hospital jong che nomlou mihem ahi jeh hin, hin thohdoh nante ti chu kakinepna ahi in, ahivangin keima kinepna bang talou ahi jeh in kahoulim masatna jong kasei tan. Pathen hin dou jou nante, achate adalhah ho hi hin sin jou nante tia eigonpeh ahi tin kalai katin kana houlim in. Pathen in kei a dinga aphalou agon lou ding ahin, avettoh chan a apha dinga eigonpeh ahi ti chu tuni chan a kakigel lhahna ahin, Pathen kathangvah in. Pasal pipi eihung vil ho, phone a hin contact ho jouse jong mitlhi longa kajing hi ipi ti ham, ipi jeh ham. Numei ho chu atumin koi tauten, insunga houlim bol jouse jong mitlhi pula hinkho naman u hi ipi jeh ham ti hi kagel ahin. Kaji hi, o, kahinkho thusim hun hi adihtah jong kisei theilou hi chu. Isei a le khat dinga jong ngaima thei hina. Chujeh in tujan a pat in ahinkho thusim jih dingin asei uvin. Kajan buipi in, tu jingkah chan in kabuipi in. Adihchat la kijih theilou. Ilungthim a ana hol a kiseidoh theilou. Ahah dan dan ahivangin achaina kagel chu ipi ham tile, O Pathen, ahung penna mun hi kamit na kamu lou vangin kalungmit na hi kagel a le, thingpeh chung jong hilou ding, chipeh chung hinte ti kagel chu. Ipi bol a hiche hi, hitia hin ahin puiya vannoi hot lingliu a hi thupi tah nasem ham ti hi keima Pathen in, Pathen kadong in na, Pathen koma kakipana ding hi keima le keiman kahin kigeldoh chu. Pathen in hinkho khat bouseh eipeh u hi thusim hoitah nei dinga kisemdoh pa hi kaji hi chaga hijongle kakipapi e. Kei dingin ama chunga kipa thu kasei sei jing ding kamopohna hi kati thei. Ka inneipu jal in Pathen kathangvah e. Ken kapohna pen chu ipi ham tile, ahung lhun beh chun cheng khat beh kikihou thei. Kemala kimu lou. Asi va chun kalu nin akul a, Papa, katin. Kou in kakou in ahivangin achat poi. Asei nom ho, aseidoh theilou pa hi na kasa ahi. Eivailhah tahtah. Kamitmona di, nang kamit theina di jongle eivailhah intin. Hiche chu kalungthim a hin kichin intin. Thalahna nei nge ti kangaichat e. Ipi dinga kakihou thei hon lou ham. Pathen ti, Pathen koma katao. Lhisoh ponge kati le, kahung lhilong kit in. Ka inneipu hi kei dingin, a inkote koma kasei in. Ken lhung ding ho hi mi phamo umpouvin nate kati, kati chu ajeh chu ka inneipu hi phabehseh. Kei a dinga 100 lah 100%. Kei a dinga pha ahi kati. Jan khat in noi langa meeting inei uvin. Adang naote ho tampi kisonpi thei chu um jongle convener pa hi kamu ni a pat in ipi ti kisei dam, munpi um kasah jing na. Kanung cheh hin kasei in, ma convener pa ho, ipi ti kisei dam, mi munpi um ahi kati chu, kei hin. Mi pha, mi pha hiding ahi kati in. Tuni lhah in ama jong ahung houlim, ama kamu chu, ipi ti ham, ikihouna ho kagel in. Chuni jan a nahoulim ho kagel in. Tuni lhah mitlhi put liva nahoulim ho kagel in. Naboncha keiho chunga kipah jong lang, lamkai phatah khat nanei uve ti hi nakom uva kasei nom ahi. Pathen in aman pui di jong ikinem in he u um tahih jongle, ama in asei sei ho hi ngai leu chun thilpha hung soh inte ti kagel chu. Naho dinga na, chijeh chun ama chunga hung tumbeh in kipa thu kahin sei kit e. Kagel jin kahinkhon hi. Hiti chan hi seina di phat jong kanei hon poi. In le lou neilouva, kum khat sung gamlah hinkho kaman hon hi kagel e. Tua, kum 17 sung bou eiumpi a, gentheina jouse kathoh hon a. O, tua min ahin hetna, Pathen in ahin tun a, miho ngaisang ahung chan a, kahung kiledoh hon di phat na, nopsahna kiti mong mong neilouva, kachanga ipi kipana hung lhung jongle kakipah di hi na, mi genthei pa katin, amin jong hi mi genthei mong mong. Mi genthei mong mong ahi ama hi. Ahivangin Pathen hin, ijoa kasei bangin, hiche lai muna ahung pendoh a pat na hinkho ho hi vetna le, tunia chan bou hi kidang val ahi. Mi hijat le thiu, miho hin nopmo hin sah inte ti kagel ji chu keima kakiphat lam jin a. Ni changa hi sun le jan a hita hi evil hung adih dih in, Pathen lhacha langa gasei leu hen, Reverend Khaizakham jong taona hung manpi chu jan hia chu. Ale tunia Guwahati langa, Delhi langa, pate ho, ute hon enkol uvin. Nalungmon mo lou ding ahi. Asei jouse nasei hi ama hi. Pasal thi a thi ahi. Nampi a dinga pasal pha ahi. Hitabang ji nanei hi kipah in, Pathen thangvah in. Nabuina hahsatna um le nasei ding ahi. Kijanna ding hijongle nasei ding ahi. Nakah le vang kavoh be ding nei ve tiuvin itoh uvin. Mihon eilungsetna ho jouse hi kagel in ahile, Pathen a kon ahi, ahi kahe e. Chule ka inneipu hin miho lungset thei a hinkho mandoh jeh a, ka inneipi hi o kadalhah ding ahitah jeh in, kanunga jong neh le chah sum le pai lungkham lou beh a hinkho manna ding ti chan gei eisemdoh peh pa hi. O, kin iti kangaida ding ham na, iti ka-it da mong mong ding ham ama hi. Achunga hin kakipah in, kei tunia hi thi hileng, Koima chan hita hi abol lou di chu. Ama aman tam hi, hitabang hinkho mantam tah mangdoh pa jia kapan hi mi vangpha kakisan ahi. Nam pumpin eingailu uvin, jat dang nam dang ho kisan in eingailu uvin. Ken hiva chu ibola kakah ding ham, mi tampin phone eihin contact uvin, nahoulimna kaven, kalungmonpi e, nalunglen e, kakipapi e tiuvin. Kei dia kipa thu sei di bou chu kabat ahi. Ken ima bol theina jong kanei poi, sei thei jong kanei poi, thipna chihna jong kanei poi. Kachunga thilpha kagel khat lama, lamkai hon jong gel a, mipi jousen jong agel hi. Kipa thu kasei di chu kei a dia kabat ahi tia kasei hi, tuni chana hi kasei jing nalai ahin. Chijeh in tuni lha in, nangho kamu le, ama talent a kona, nangho jong na talent u kibang ahi jeh hin. Midang ahunga khatvei jong kana lhilun lou e. Houlimna phat jong eipeh uva kakah lou e. Ipi jeh a kakah ham, nabol theinau kibang ahi. Ama tabang banga kagel jeh uva kamitlhi long ahi na. Kahung lunghel doh kit na. Ama tabang banga kagel jeh uva chu kamitlhi hung longdoh ahi. Nei hethem uvin, ka u jong ahungin, kakipah in, ka u Thangjangam jong hi kamopi mama jing ahi. Ka inneipu hi veleu chun, kei hi hoimacha eilap lou chu, hoimacha eipuidoh lou na. Insunga kamopohna ho eikivetsah a, miho jong hin kei eihet lou. Tua thi nunga hi eihe he tamjo hi maithei hin na. Hitabang ahi. Achihna dinga chu phal teitei di, suhphal teitei ding ti hi gel mihing ahi jeh hin eingailut lou ahipoi. Eilungset dandan hi. Iji chu kingai deh ta hijongle, kei a dia chu kasei banga chu 100 lah 100% ahi jeh ahi. Kei a dia hi kangaina sang mong mong ahi. Ka u Ngam jong ahungin, jan hin Sir John in asei in, la chu kalungthim a kagel gel jingin. Kakipah e, nabon chakei chung uva. Kakipah e tilou sei ding jong kanei poi. Kachunga thilpha nabol ho jouse u hi Pathen nanei jeh uva natoh u ahin, nabol u ahin, nangho guhkeu hilouvin, nam pumpia Pathen koma kasei in, eilhilunpi ho, eisum le pai a eipe ho, neh le chah eipe ho, eikapi ho, eigeldoh ho jouse Pathen phattheiboh in ti Pathen koma kataona ahi. Nangho jouse nahiuvin, inam pumpi uva miho jouse, ajapha hihen lang, ajapha lou hijongle Pathen phattheibohna kahin thumpi kit in. Kachate ni jong kei sangin alungmong jo lhon tan, kholanga um teni jong ijo chun phone in bol lhonin kana kihou uvin. Mizoram langa jong school neinun, tuni chan gei hin amani vil hi akikai chai naipoi ti chu. Hitin kiloikhomna jat chom chom in hitin ahung vil jingin, O, Gogo nu in tin, Pathen nathangvah ding ahi, nahinkho ding nakigel ding, nachate ni chu kei mopohna ahi ati jing ahin. Pathen haosatna ho hi kei dingin simjou ahipon. Ama lunglhai louna lampi lhokhah ding hi kei a dia tijat umtah ahi. Chijeh in kalungthim a khatvei vei le kakisonglal jin. Ahivangin nataonau kangaicha, achaina pen dingin Pathen ging puma hinkho kaman a, kachate lhagao hinkho, lhagao a pengthahna dihtah lampi kakommupeh a, tahsa lama jong Pathen in apeh talent ho akimudoh thei chan u, kasatdoh theina dingin nabonchakeiu chunga nataonau kangaichai ti jong chu achaina langa kahin sei hin tin, Pathen in phat pha damna eipeh u le ban ban jongle, ikikhen lou diu hitan, ihoulimna ding phat ho jong um nan tin, kalungthim kangaitona ho jong hi ahahsa in kakigel tabang in jong thu kaseidoh thei jipon. Hijongle kachunga thilpha nabol ho, neingailutna ho, hiche mi chaga mi liangvaipa hinkho hichan a hin domdoh, Pathen chung le nangho jouse chunga kipa thu kaseina le nataonau kangaichat dan kahin seidoh thei chan hichan chu hin tin, mihing hina kasei khel um jongle, o, alungleng vai laitah ahin, alhasam ding mong ahi, asei khel ding mong ahi tin, nangaidamnau kathumin kaseinom hichan chu tante, kakipah e. Ibonchauvin dingkhom u hitin, igam hilou ham ti, i upa uvin eidalhah piu chu la hi, khatvei sa khom u hitin, chujou tengle taona eilamkai diu Pu Thangjangam, aman phat hin mang intin, aman phat hin man chai teng ahile, kabepa John in phat aman la nom chan hin la kit dingin, chilang a eikotpi ding kahin hetsah e, tuhin loi le golte ho hung kigol uvin lang, la sa khom u hite. Haiye, kanam mite ho hung uvin, hepon bang chan kitho khom tau hite, pal bang in nam khom tau hite, i melma sutlai khom bang no khom tai te. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding ho jin ko pem banga. I ten thing khet sa no bang ei bol u, i lai dip tham lou hai mo kanam mite. I ten thing khet sa no bang ei bol hi, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Solam, lhumlam a um kanam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Situi bang chan kigong taute tuni hin, i gam, i nam hu tau hite. I gam hilou ham, i bol nau gam hi, i ding kho jin kho pem banga. Miten thing thet sa no bang ei bol u, i lai dip tham lou hai mo kanam mite. Miten thing thet sa no bang ei bol hi, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Gel khat ban pha khat ei pung khat in, sonin mano te i gam le nam ding, khat le khat kivou jang na to tau hite, koima kikhen thei i to. I gam hilou ham, i bol nau gam hi, i ding kho jin kho pem banga. Miten thing thet sa no bang ei bol u, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Miten thing thet sa no bang ei bol hi, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Songpi, songcha kithet to bang sa in, kithet to dil dil tai ti tuni hin. Nang lon hi chu kei lon hi jong hilou ham, cho khom tau tin nong khom tau ti. I gam hilou ham, i bol nau gam hi, i ding kho jin kho pem banga. Miten thing thet sa no bang ei bol u, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Miten thing thet sa no bang ei bol hi, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Thing thet sa no bang ei bol hi, na lai dip tham lou hai mo kanam mite. Taokhomna nei diu hijeh in, eilamkai diuvin Evangelist Pu Thangjangam ama phat kahin pe e. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eiho hi gam ni nei uvin. Gam khat chu amang ding ahi. Gam khat vang chu mang thei lou ahi. Hiche chu neite ihi jeh uvin, ivangphat nau jong igel lo ji diu ahi. Vangphatna kiti hi mi jouse achang thei pon, min ahol in. Ahivangin Adei lheh vanga mi jouse mo chan thei ahipon. Tuni i ngaito a le, hilai a hin i sopiu lamkai pu ti jing u hitin, ijakai a hitia lasa ho dinga i kineppi mamau, i kisonpi mamau, lasa hon amin apha a jongle, la asa jongle, thim chom ji nalai, theng pan a sei dinga chu. Hichan geiya chu i nam sung uva dinga Pathen in eipeh u, it um tah Pu Mangboi, ama hi tulhan hin hiche amangthai ding, akimang ding gam chu adalhah in, kimang theilouna gam chu alhung tan. Hijeh chun kimang theilouna gam alhun kamu jeh a Hallelujah kasam e. Pathen loupina chang hen. Chea chu eiho hi kinepna bei miho banga i umlou ding u ahin. I kinepnau hi genthei nikho le hahsat nikho, chuteng le da nikho, lungdon nikho, lunghem nikho le i kinepnau hi pahdohsah angai in ahi. Achuti louva le, hiche laitah chu Diabol in amanchah a, hiche i kinepnau, chuteng le eiho dinga i kisonpi pen u chu alhu tabanga agel, i gel khah uva, imacha beihel dan a i ngaito khah phat u le chun, melma pan jong chu atha asuhhat kit na, i chung uva hi kinepna bei miho banga hi, hiche leiset a lunglenna eipeh u, lhamon-mona eipeh uva, lungdonna eipeh u hi. Tunin Pakai Pathen i nei u ahin, i lungdon lou diu, i lhaset lou diu, i lunghem lou diu ahi. Ipi jeh inem itile, eiho hi lungmonsah Lhagao Theng eikipeh u ahitai. Amen. Ahin mihem hina thisan pu kihina lai jeh chun, ngailutna, i kanau, i mitlhi lutnau jong hi, hiche hi lungsetna le ngailutna kana puldona ahi kit e. Chang hoi a hoi kit ahi. Hijeh chun tunin inneinu in asei in, Lhengboi in asei in, a inneipu umchan dan ho asei a, chuteng le agentheina ho asei a, nopna toh jou talou, nopna mong mong toh khalou, tia asei hi, ahinkho thusim angaito a, agel a hile hahsa dan dan chu. Ahinla, hiche gentheina chu toh lou hile, tunia hichan gei a chunga lungsetna le ngailutna hi lhung kit thei lou ding ahi. Hi a Pathen thilgon hi kidang tah ahi. Dei dinga jong tijat um. Chan dinga jong, chan le kichan nom, chan dinga jong tijat um. Thil chu um ji ahi jeh chun. Tuni hin, i sopi pau hi, ka ngaito jin, ka hung lhun in jong chun, ama ka hol le le jin. Ajeh chu, ama hi i lah uva um ding ka gel gel jin. Chuteng le ama jong le, mi kiphalam sita. Chuteng le, ajo khat le khat lungnom mo khan ti, khat lhase khan ti, ti khat. Akineosah dan ho. Chuteng le, i koma ahung a jong le, ama lhase mi chu. Chuteng le, ijakai ama ahung kipan nei chu. Ahivanga, ama jong nemchan, neochan um jin. Mangboi hi ahung ji phat le hin, ka genthei jin. Ajeh chu, akineosah behseh na. Akineosah dan hi. Ahung ji phat jong le, lasem hon jong, heu la nasep chai tam tile, boi, hichu ka chaipi ta, hichu vat diuve, boi, boi, ama a o jong dam ahi. Ka ngaito a le hin, mipha hi, ama tobang a pha hi, i nei kit diu nam ti jong ka gel a le. Adang hi ka hol, ka hiti thim gel a le hin. Mangboi, Pu Mangboi tobanga mipha ding hi i nam sung uva hung kisep kit ding nam, ahi din lasa ho dingin kiti le. Lungthom ha um kasa mama jengin. Akah jong le, kei jong hi ka tha asiliu jengin. Athi ni, ajing, jan ka imun, jingkah, ka jing tho thei hih beh in, ka tho nom hih beh in, ka kingaito in, ka thanopna hi ijat ham khat kim tabang in khun aum in. Ipi ham, kei jong hi tua hi, Tuibong a pat a Molnom a ka kichon ahi tan. Molnom langa khu, maban a studio ho jong le ipi jong le bol ding kati. Ka ngaito le, Ahile ahung lhung talou ding ti chu, ahung lou ding chu kagel a le, katha lhung nom lou khat tabang khat kanei. Tuni chan geiyin thanopna imacha kanei thei. Min la sa ding, la khum ding theng le, kalunga imacha pop thei. Khongai vo, khongai vo kati jeng. Musician kachan khompi, Haopu jong hin ahet mama ding ahin. Ama jong kiseisa le jat lam khat lungthim a um ding ahin. Kei tabang a jong ahi mai thei in. Ajeh chu, in kiloikhomna hi ingah gel a hile, genthei hahsatna, Covid laiya mi kilentu khom thei behseh talou. Hitabang hahsat laitah jong chu, ipi ham, hahsa lheh jongle lasa ho chun la kisasa jeng ji ahi. Gal laiya jong mi jouse lungdon lungkham um jongle lasa ho la hi asa, la hi tang theilou chu. Hiche laiya atang theilou pa hi ama abulpi a pang ahi jeh chun, aman ahin suhtang, ama atan jeng pa hi gel a le hahsatna, ipi ti seidam, pohgih kiti dam khat chu akinei jin. Ahijongle hiche chu Pathen thilgon hitah jeh in langa chun, hagel sao da tau hitin. Hoi, hi kangaito a le hin, ama chunga lhung, ama kangaito a Bible chang kilang khat kasimdoh nom aumin. Hijeh chun hiche Bible chang hin simin kating, phat jong ana la sao behseh tapou hitin. Matthew bung 5 chang 1 na pat in simin kating. Chang 3 a pat in simin kating. Lhagao a vaicha ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile vangam chu amaho ahi, Pathen loupina chang hen. Thilha adei umpen chu vangam chu amaho ahi, ti hi ahi. Ijeh inem itile, eihon vaichat iti tengle hin, deium lou tah in igel uvin. Deilou tah khat chu ahi nai. Ahivangin, i Pakai u Jesu Christa in asei hi vaichat, mihem te hon adeilou vaichat ti chu. Lhagao a vaichat. Vaichat ni kisei teng ahile hin, lhagao a vaichat, tahsa vaichat um. Ahinla, tahsa a vaicha ho jong lhagao a jong vaichatna hi nailam cha um kit e. Tahsa hausatna pa hin lhagao a vaichatna hi asohdoh thei behseh ji lou khat jong um ahi. Hijeh chun, ama hinkho kavet na le hin, o, lhagao a jong adangchahna kamu in, tahsa hinkho a jong atu kamu in. Hijeh chun, hitabang te ho a dinga chu, vangam chu kisem ahi, ti hi kagel a le, kalungmonpi mama jengin. Tuni hin, hilai a eihon holmo jong leu hen, ama hin eina ngah joh ahitai. Hallelujah. Ama hin tuna hung jouse hi eina ngah u ahitai. Chuteng le insung mite jong angah ahi, ti isumil lou ding u ahi. Athi ahipoi, thi lang in seipoute. Ama hi, athi kiti chu tonsot gotmun, damun, meidil chia, che ho khu. Athi kiti ahi, Bible thu dungjui tah chu isei a le na. Chia chu, eiho, tahsan chate dinga chu, ama hi, a imumil ahibouvin, athi ahipoi, ahing jing e. Ahing jing Jesu Christa koma lhung joh ahitai. Hiche chu kaga seidoh nom ahin. Abana, mi lungneng te ho, anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon leiset alo ding u ahi. Hiche laitah hin kangaito a le hin, alungneng dan hi, mi lungneng tah khat chu um ahi. Mi lunghanna khat um a jongle hin suhdam tete ding. Ijemtia bolkhel khat um a jongle ngaidam thum tete ding. Lungneng tah hinkho um a hin. Hiche alungneng jeh a hi leiset alo chu. Tuni a hi, ivet na le hin, midang khat chu hile, ama banga hi, koiman ahet behseh lou maithei hin. Inneipin aseitan, Mizoram a, Aizawl a, achate ni jong chu. Khulanga hon achuti boipi jing chu, apa jal a chu. Apa jal a laiya jong, inneite jong, inneipi ahin, adang dang ho, insung mite hon. Hichan a hi, mi ho hin, tanlou hel a boipi chu. Aban le, eiho kiu hipoi. Guwahati kahepoi, Shillong, Delhi, chuteng le India seh seh lou chu, America, eimite chenna jouse vannoi pumpi a hi, LS Mangboi hi, lhung ahitai. Vannoi alo chu. Hia chu, mi lungneng te ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile leiset alo ding u ahi ti kasah ahi. Hijeh chun, chonphatna lama gilkel le dangchah thoh ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile amaho va ding u ahi. Mi lungset te ho anunnom ahiuve. Ijeh inem itile amaho kilungset ding u ahi. Lungsetna dim ahi jeh ahi. Mi alungset jeh a, mi lungset them tah ahi jeh ahi, ama hi eihon ilungset kit u ahi. Hijeh hin igel a le sopite ho, in neinun asei chu kakipah e ati chu. Igel, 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 gel a le hin, ajo jona hi kipana khat hung pengdoh kit hi chu. Hitabang laitah a kipana pengdoh thei kiti chu eihon inei u chu. Leilung don lungjinna gam a tahsan chaten kipa la asa uve ati chu. Hijeh chun eiho hi mi la lungdong, lungjing ta, lunggenthei ta, ahivang kipa la sate chu tahsan jal a. Hijeh chun tuni hin YouTube khat a hin kave in, Meitei te ho khat hi kave in, amaho jong chu apao an neipu umlou khat ahi in, masang langa nethi khat chu an neipi hi akap in thu asei jin, achapa khat le chanu ni anei jin, aneopen chu khu hebe, neocha hin alai jeh chun, apa hi hoiya che ham tile Korea che e ati chu. Ahile anu vin aseina ahin, athu asei ho chu iga gel a lungset um a chu, igalmite hi jeng vang ana, koima anom a thi umlou chu. Asei chu, hung kile ding kahi ati in, ahung kile tapoi ati chu. Alang alang a kangaito chu, ahile lungset umna cheh chu, amaho hi ajona chu ipi ham tuni ana seinom pen khat seiyin tia, achaina chu thu doh a le hin, ama chun seina chu, kagenthei behseh uve ati chu. Neh ding chah ding sil le chen, apa umlou phat in imacha kanei tapouve, ahithei le paisa khat nei kithopi ati chu. Pohnat um kasah chu. Tunia hi helhing in paisa nei kithopi uvin tilou hile chu. Nei panpi uvin kagenthei tauve tilou hile chu. Pathen haosatna kivop hi chu. Kidang tah chu anjun convener pu in ansei tan na. Ka um uve. Nangho genthei thei nahi pouve ati chu. Ka um nauve ati chu. Chu Pathen haosatna hung kilang ta chu. Chate ho Mizoram a, Aizawl a um te ho chu, a school neinu tan kei ka um e ti khin chu. Kidang kasah chu. Hiche a hi, ikikhen nau chu, tahsan chate le tahsan lou te ho hi, leiset a jong kikhen chu. Van a jong kikhen ding chu. Hiche a chu, tuna hiche ikikhenna pau hi, igeldoh uva le eiho dinga vang chu, sopite ho. Ken kasei nom khat chu, Lonphai a duty post a kachena uva chun, tu hapta ni masang jep chu hin, taona mang kache uvin, gollhang ho chu kataopi uvin. Lonphai duty post khu ivet soh a le, amaho phai lei langa Meitei te ho post jong kimu ahi. Chuchu ivet nai le amaho mi jong kimu chu. Kivetto, kigalvetto ahi jeng in. Tuchung aboina lang chu hi maithei tin. Laiya chun Pathen chun kakihoulim uvin, aloupi ta, hallelujah, aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e ti la kasa. Nom asa mama jeng uvin. Hichea chun kasei in, chate ho, gollhang ho, naote ho, ihet ding u chu thil khat aume tin Bible chang khat kasim in. Hiche Bible chang chu kasim doh nom in. Rom bung 5, Rom bung 5 chang 1 a hin. Chuti ahin tahsan vanga eiho chonpha a kisim ihi tah jeh un, i Pakaiyu Jesu Christa vanga Pathen toh kichamdel a um ihi tauve. Pathen toh kichamdel a um ihi tauve. Pathen in athu phatthei boh piu hen. Pathen toh ven tunin melma inei uve. Kichampi lou khat inei uve. Mihem leiset gam ahi jeh hin kichampi thei lou khat melma inei uvin. Ahivang tonsot gam a dinga kichampi inei u Pathen i kichampi u ta chu. Jesu Christa jal a i kichampi u ta chu. Iti vang a vangpha hi vang kati chu. Hiche a chu gollhang ho koma kasei in. Chate naote ho, tunia Pathen, Jesu Christa jal a Pathen toh kichamna hi na geldoh ding u, na kipa ding u ahi. Chuteng le eihon gal bol u tin, kon u tin, mi kathat u tin, iti u ahipon. Melma hung tah jeh a chu ikho iveng, chuteng le insung, igam iven tup u ahi. Hijeh chun, hiche a hi Pathen toh ipankhom ding u ahi. Chuteng le, na huhhing nau thu hi na suhmil lou ding u. Huhhingna thu hi Christa jal a Pathen toh na kichamna hi Tahsanna nanei ding ahi. Tahsan lalna nanei lou hel ding ahi, kati. Hichun tuni hin igel lai le, pengthah kiti hi, pengthah lou chu vangam lut thei lou ahi. Ahile pengthah chu ipi ham? Akhohpi pen ahi. Tunin inneipa vang hi, kei vangin kagel lai le kalungmonpi lheh jengin, lhagao a hin hoi kasan. Mi kineosah in, la asem jousea hin aman chunglam aven ahi. Nam la asem lou chunglam aven ahi. Hitia chu ala sem ho hi kavetna kangaito a le, kipumkhat u hite, kilungkhat u hite, dingkhom u hite, nang laijon, kei laijon, nang louva kei hithei lou, kei louva nang hithei lou. Hoilang lang thu chang ho la am chi, ama hilou pi chu. Api khat mi chu. Hiche a hi, apipa hin vangphaten ama amang e, amangchai. Ahinla, leiset a hin, sot um hen lang hile, ama hung kipal thei ding ham? Hiche a chu aphatcha ala hung mai thei ding kagel. Tu chunga ala sem ho bang, joint artist hon nasa, la nasa ho. Kagel a le hin loupi kasa chu. Pathen in inam diuva eipiu chu. Hiche la hi nasa uva kona kalungthim a kangaito chu, o, joint artist ho kingailutna vang asang e ti kamu chu. Nakingailut dan dan u hi, tun hin, ipi ham khat, mi ho, achom chom in, thu ajat jat leng nung le, nu ho kah hin leng pon ding kati chu. Hoi kasa mama e. Chua chu kalungthim a hung kondoh chu. Eiho hin jat pon nam pon inei cheh u hin. Eima pon inei cheh u hin. Hijeh chun, Zo pon chu, Malpan kisil hen lang. Aumdan chu kati. Simte pon chu, Gangte pan kisil hen lang. Ahilou le, Paite pon chu Thadou pan kisil hen lang. Aumdan chu kati na. Ahilou vale tin chun, Mizo pon chu, Paite pan kisil hen lang. Hiti hin, khat ihina pau le, ikingailutna pau hi, keh thei lou, koiman suhtan thei lou, koiman abohset thei lou. Hiche chu kalungthim a hung umdoh e. Hiche la a kona hi, thil kidang tah min alungthim sunga ngai teng le, alungthim asukha chu tu chunga Pu Mangboi jong hi, thusei maimai hi hen lang jong le, hiti lou ding chu, la changin, mi asukha jouse lungsim, lungthim hi asuhnat soh kei chu. Hiche ahi, hiche la chang pa hi eidalhah peh uva. Ama hi athu maimai a kajih ahipoi, ala maimai a kasem ahipoi. Hiche a action a jong kapohdoh ahi tia, eidalhah peh uva chu. Alungthim a agel gel a, alhoh a, sun le jan a angaito, angaito, nam a dinga, gamsunga dinga, angaito to jing chu, alhoh chan a chu, kisukha ahi chu. Hichan gei a chu, alhoh chan gei a chu, alu a ngaitona, alungthim chan gei chu, hiche chu apedoh ahi ti chu mu thei a um chu. Hiche chun, hiche lai Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche la kisahna chan a hin, igamsung u hi, aling um a jong le chah kit hen. Abel um a jong le semphat um hen. Chuteng le joint artist hon, la nahin sah teng u le hin, mi lungthim sung asukha mama ahi jeh hin. Pathen koma thum be nalai u te na. Mitlhi tui thum ding u ahi. Mitlhi tui pum a la isah ding u ahi. Igam inam dinga, Pakai a dinga, mitlhi senga la isah ding u. Imitlhi u chu Pathen in mo akoi lou ding ahi. Ajeh chu, Sam ivet na le, mitlhi chu haicha sunga kakhum ding ahi. Mang thei lou dinga ka save kabol ding ahi ti chu, Pakai Pathen in. Hia chu, imitlhi u, thil dang vang chu save lou mai thei ahin, imitlhi u chu a save ding a chu mitlhi ngaicha ahi, nam sung uva hi. Hijeh chun, taona mang hon jong mitlhi pum a tao ngai. Chuteng le, lasa hon jong mitlhi pum a sah ding ngai na. Hiche chu, ahi jeh hin, tuni hin, thu tamtah, seidau hitin. I itnau thu sei jong leu hen, sei chim pou hitin. I ngainau thu sei jong leu, sei chim pou hitin. A ipi thu sei jong sei chim pou hitin. Kei vang chun ka it behseh jeh hin khatvei, Lakhuma naote ho anpui ni chun. Ama hi Khudang langa, Sugnu langa che ding kigon. Heu, kache ding ahi. Von kakilah in, thal jong kakilah tai, atin. Mangboi, la a nang nahung pan a pha chu la. Gollhang ho duty a pan a pha chu me. La a pang um intin, thu a pang um intin, taona pang um intin, nang la na pan a pha lou ham, kati in. Ahinla ama chun training, naote ho hi training pe angai e. Ama hi, hichi lam mong hi training ana lahsa dan e. Experience mama hi le a chu, akiche lou va le, vai kihompi lou va le mo, aboi uve, ati kit in. Achi sei phat in chun, alangkhat a chu, ache ding jong chu kideisah kit in. Ahinla, ka in in. Ajo khat le ti khat ka lungthim a hin. Akun jing pa hi ka lungthim a, ajo khat le, ajo khat le kati ti. Ahung kisei kha e kiti na hiche kasei chu kagel doh chan ahin. Ahinla, hiche chu asei kati ahipon, aman jong action geiya jong atohdoh a, aboldoh ahitan, ipi hijongle, thil hoitah, ahinkho a dinga, hoisel a kisem, akisem toh chana, ase abel umlou hela, ahoi peh cha ahi, adalhah ahi jeh in, hiche mang talou ding ahi. Hiche chu hi insung miten, hiche jem hoi, hiche pah hoi chu insung miten, insung mite chunga hi lhung ding, insung mite hi, hiche jem hoi chun najep jing ding u ahi. Chea chu Pathen thangvahna ding ahi. Meithai jong ti pou te, langkhat a sei ding in. Ahinla Bible chu vetna le, pa neilou te pa kei ka um nai ti chu. A in neipu umlou te dingin jong Pakai kei ka um nai ti chu. Pathen hin hitobang ho alungset dan hi, hitobang ho angailut dan hi, atumbeh a kihui chu. Athusei hi vetna le na. In neipu neilou, ahilou le pabei te ho, chaga te ho, Pakai Pathen kei kahi, ati khu i vetna le. Hiche laitah a Pathen jong lainatna anei, dipdamna anei ti hi imudoh thei in aumin. Hichun nangho dingin mihem tamtah seh ahipon, chunga Pathen jong nangho dinpi ding dinga um ahi jeh chun Pathen thangvahna um hen lang. Ama thilbolna jal a hichan geiya nangailu ding u ahi jeh, long jinga, letlha jinga Pathen naboh ahi jeh hin Pathen thangvahna um hen. I taona ding uva hin, i bon uvin tao hitin. Tulai hin nam gal khoh lai ahi jeh hin taona hi, lasa ho tunin ponbuh khat noiya la i tou khom uvin. Hiche ponbuh ni ahi, pon khat seh seh ahin. Hiche noiya i tou khom uva, la i sah khom uva, join i kiti u ahin. Hiche banga hi i nampiu hi, hiche ponbuh khat noiya i bonchauva, eiho banga join kikhen louva, phatecha cha, hiche guitan lou beh a Pathen in eigop jing na ding uvin taona hiche lhun u hite. Ani channa a, insung mite, tuni a Pu L.S. Mangboi insung mite dingin jong taopi u hite. Chuteng le ahi deh in, in neinu in asei bangin chu, akipana asei chu, Pathen kathangvah chu. Kakipah, kagel gel a le Pathen kathangvah, kakipah e ti chu Pathen chate hina chu. Pathen chate chu, alungkham vanga, alungdon vanga, agel gel a le kipana khu mudoh teitei chu. Hichu Satan in puimang ding got vanga apuimang theilou chu. Kipana amu teng le, hiche laitah chu Satan hi lut theilou chu. Tha nei theilou chu. Hiche akipanau hi amansah louna ding uva, hiche akipanau hi ventum a um jing na dingin taona jong lhut kit u hitin, aban teng le, nam sunga eihon jong la isah teng u le, inam igam diuva mitlhi lunga Pakai angsunga kap pumpuma isahna thei diuvin mitlhi tui jong kithum u hite. Na, mitlhi tui ikithum ding u ahi. Hiche point thum hi tunlhah in kahin gongin, adang tamtah isei nom u jong um ding ahin, ahijongle itao nomna chan u chu itao diu hintin, ahi dia tunlhah point thum a kahin lahdoh chu ahile, lasa ho ponbuh khat noiya join a, tanlou beh a, join artist ikiti bang uva, inam pumpiu hi tanlou beh a, lhoutah a join ahi jing theina dingin tao u hite. Abana insung mite dingin tao u hite. Akipanau la manga umlouna dingin taopi u hitin, amakho hi Pathen in agonpeh jinga, Pathen toh kilhon khom jing insung hina ding uvin tao u hitin, athum channa, isei bang uvin chun, kap pumpuma, Pathen ikou uva la isahna thei diu mitlhi tui kithum u te. Hiche chu eiho dinga ibol thei pipen u ahi. Ibonchauvin ihitheina cheh in tao u hitin. Ken tao chaina chu hin lang katin. Taona ana mang pan tante. Na ka taona jouse, loupina nang hung changa, nangma kipana chun nachate dinga phatthei channa hidingin Jesu minin ka taove. Amen. Hallelujah. Sei hot, la sim pan hoiya ka patna hoiya ka chai dam ti hi eijou kei in. Oiles Mangboi la ka sa kha poi. Ni het di khat dong chu. Ka kingailutna hi la sang ana sa jo hi. Achate jong ka koma bul dinga koi in he, o, ima na pe ngai poi ka ta lou soh ga in pe in. Ahung kisukha in, agenthei hahsat jongle ka del lut chat chan, ka u dammo jongle ka ga che in. Hitin keini kingailutna chom le ngai. Hiche kan seina hi, OLS phatna ka sei, jo khat le kei kiphatseina nei la pi lou thei. Ka tin, ka sei nom chu, OLS mi pha hi, koiman jong, i evangelist e, pastor le ahilou le, khuchi ti va, OLS phatna hi, i pha pouve ta ka seina i poi na. Asim gel pou te. Ahile, ama phule dingin, Upau Kam a ga che in, Upau Kam in melma tamtah hi athat e ti hi laiya alamkai pau, alen pen pan nung asei in, bunker jong hi thum nang a ga aha lhah e ti chu. OLS Mang phula che e ati na. Hiche thu hi ka jan ka pun a behseh. An jo le kei kan chai pai ding ahi tan. Kan chai jou le, ka hepoi ka be van, lin chungin jong, chang khat chang ni. Ajeh chu, OLS hi te khun OLS an polut va hi ahai lou ahi ta chu. Kei le be pa hi sunga kum an polut va hi, kei hi salam in that in ka tham tapon. Ka tham tapoi ka tin na ka tahsan thei mo mo lou hi ka te ho. Ahai tapon, chuphat le asi langin amutsah uvin. Ahi chule doctor ipi ta, ka be khat, Seiminthang amo. Doctor Seiminthang hon, apha sa na chup chup hana cha chu, akam hu, akap pi va cha chu oxygen ho ahet lut lou e. Hicha chu hai doh a. Hilai a chun ka ga che in, kei toh, ka be pa in, pon sin hoi tah tah in ka jut thengsel lhon in. Hoi tah tah in ka su thengsel lhon in, chuvin toh ka thah, avon thah ka api an cha chu ka lupsah in ahivangin, ahilou ding ka mit chu lhum tapon, ka hung potdoh in ka u koma ima ti ponte ka ti hi. Ipi bol le ima ti ponte ka ti ham, janin ka u nung sen, John ima na u ima ti ponte nei tin atin he u, chu chu hoiya ba kin hiti le ka ti dam ka ti nei na. Ahin, ahi thei lou ding, chance um lou ding, doctor le Alex an phone in, John, Umang chu chance ahah tabou ve atin. Hijongle kei la hin nam lamkai hon angai, angailut nau vetsahna chu alunglhaina diuvin apu ve. Ana pu hi oi lang le, akipu hen lang le dam di iti kit ding diuva chu. Nam lamkai ho jong hin angailu mo um uve tina chu pu in nam lamkai ho chunga, OLS Mang insung hi thakhel in kipa thu kasei in kahi. Jan in ka imu tapoi. Ajan a kaloinu hi imu talou ti chun akicha tam kicha lou tabang aum in. Ahi chu, ahung len hat le keiho in toh chat chat ahin na. Ale achate hi education lang a kiye chun achate school kai na thil jouse hi, ngaimana le aphatna setna lang hipon. Hichu khosung thu jong asei in, houbung thu jong asei in. Kati chu keini lung kipehna chom lang ahin e. Hichu hi kagel a le kasa behseh in. Tun vang, an jon kakap kap in ahile. Kalhi jong tapoi, tang, kalu chang pom na na hitan, sei ding kahe tapon ahi. Aha behseh in, hiche chu hin tin, tun, joint artist ho koma katepna chaina lama kasei nom chu. Hiche, igam hilou ham ti la hi, hoitah in, lunggel tah in gel hih utin lamkai a kipat in ibonchauva kasei nom chu. OLS Mangboi, ana dam lai hihen lang hile, khoh pon tai ama thi tah jeh chun. Anjon taona lamkai pan, U Ngam in asei in. Joint artist ho in, akipun thei lou kipun hen sah hen lang, akitoh lou joint artist in kitoh sah nati hi thil tamtah um ni. Ai, no. No, koma hi kataona nom pen chu, naote ho lungset tah in. Nakikah uva, nakitomo nau. Um, umlou hi, hijongle, aum tah jongle. Gel te hih uvin lang. Hilai a kitah OLS Mangboi lim jal hin, ama mel jal hin, kingailu utin, kilungset utin, lamkai te ho sei kingai ute. Ti hin ho koma, kilun na nei ta katao tho jing ahi. Achaina kheh a kasei nom chu. Kadin doh masanga chu sei ding a dimset in ahivangin kalung amang jen jun in sei ding kahe tapon hijongle achaina kheh a kasei nom pen chu tuni hiche media eipanpi u mi min a si som le chunga kipa thu kaphong in. Chule tua iman u hiche sound kisuhsel eimanpi u eipu Boijang ahin, chule a joint artist a convener ho jouse jong hi nachung uva insung mi thakhel in kipa thu kahin phong in. Ateng le tunia phat mun eilahpi u, maicham eisempi u, Evangelist U Ngam ahin, chujongle U Kap ahin, chule Sopu ahin, chule loi le pai te ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Khat toh sei be ta ding leng. Ka loipa Doctor Hougai a ka sei in, athi masang hin, athi masang a hi, kei hi ka sei ngam lou thil tamtah um e. Pathen in manchah nom. Ka phat lou jeh a Pathen in manchah thei lou e ka ti ni. Thil ahung lhung teng ka muna hi veijat mong mong hi tam. Gal lhung ni ding toh jouse hi ka sei, ka sei in, akitoh chan chan in aval jong sei poi te, hiche chu gao jong ka ti poi, ka ma he ne ka ti poi, na gao thu ahi poi. Jana ka manga Meitei ho lah a ka lhei le le a, Meitei ho ni dala la boi tete, U Mang thi kona Meitei ho lah a ka lhei lun, eiho le le u hin na. Ka loinu jah a ka sei peh in. Ahi chu ama in ahet chu ka loinu hin. Ka manga hiti ama le hin thil apha poi ti ka het di chu. U Mang thi kona tabang chu ka tu hin na. Adang a hin choi ka tu ji pon. Thil tamtah um in. OLS Mangboi hi ka lainat behseh in jongsan uichal ka ti hi ka lungchang a hi na. Nan ka bhag a ta chu ka che koi so na him ka tin ka gari chunga hin ka lunghang in ka kinungle hin na. Ahi chu mi jouse frontline a kiche thei hi khat te ho a sia ka sei pon hi. Mi jouse frontline a kiche thei. Khut nei jousen akap thei na chu thip thip lou chom sei, achom koi ta diu te. Kati chu mi jousen na mi ngailu ve. Ama vang OLS Mangboi ho tabang dinmun hi. Ama tabang a kisep ding ha hi chu. Ama bol thei ho ni bol thei lou. Eiho bol thei, ama na bol thei, chi chu ka pon na hin. Ahi tin kin ka sei frontline a che ho um ho jouse jong. Eiho potdoh uva le, tua hi YouTube khat hin bol ding ka tin, eiho hi, i boinau hi, ipi ham tile eiho hi. Credit ho te hi vin credit, hena ve credit. Frontline a che hung nung a le, kei, ko langa frontline a ka cha ki, ka tho a. Lunghan nai de yo. Dharna che jong, Kiphin nai nu. Lamkai hon jong kiphin nai nu. Hiche tah jeh a ichan diu va Pathen a kona thilpha ichan diu eihon. Ta, leiset a ikisan phat uva hi, vana kona phatthei khat cha ichan lou a kamu hi kei. Kei um hih leng phat ichin ichin kei che hih leng, kin gasei hih leng, kei, kei, kei. Hiche igel jeh uva hi, Pathen in ivet uva le, chu hi, kalungset in phatthei kaboh nom tale amahon, amaho le amaho kithangvah uve tia, tuchan geiya, nikhat a imu diu jong hi, alha lha kum kum a chena lai ding ham tale, Pathen choiat sanga chu eiho kichoiat jeh uva kamu ni, hiche kapohnat pen ahi. Hiche hi chun, chule khat toh, koima ikioimo lou diu ahi khat te ho. Lamkai ho ioimo pou ti, koima kioimo pou ti, ikioimo jeh uva hichan igei kit u ahi. Ikioimo kit. Umang toh ina katou na, Umang kasei ken chu, salpa ihet ding khat u chu eiho hi. Ikisitmo, ikiom, ikitahsan lel jeh uva hitia kihet khelna um ahi ati chu. Dih chet ahi. Suspicious inei soh kei u. Hiche a chu, tua jong hi chat chat nan nan um ahin, tun khat vin, OLS team in, chomkhat jong kahoulim in, OLS thisan in ikan khom un kati. Mi tamtah athi, midang kangailu poi kati naipoi. Ama vang, ama hin, eidalhatpi pa hi nasa val chu ama le Bulingkong. La sempa na Pu Bulingkong nahet u chule na marpa. Amanin eidalhatpi u hi nasa val chu. Hiche hi chun hichan a hin chai katen. Boipa khat achaina chung chun achaina kasei nom pen chu ka u koma kasei nom pen chu nalunggim lou ding ahi kati chu. OLS a dam hen lang le mi tua nalungset lou, nalungset lou mi te ajipa hin hen nati di, ati di chu. Tua hi mi jouse hin ajia nakisep ding tah ne pate pasal ho jouse. Chule kei jong nachate chapang ho hi OLS in kei lekha sim lou kahi ati hi. Ha, behseh. Hiche hi chun kou koma kasei nom chu tun imacha sei pong kati ahivang nang hi kamin lou ding nahi. Nalunggim lou beh ding na. Ahi chu ihung jin nei a le tua hi lai a naote nunga bu lon het ding hi tua hi he he kiti chu nang jin nei phat le nave ta. Kichen kiti hi Tamil film kile tabang khui lou chu. Nom lou ve em chu khat te ho. Ahi tia tua keiho generation ho hi kon Father Stephen in nute pate khompi a thu sei in. Pate ho koi hei Pathen in veikhat na tha ji nei thei hi. Tia na le koi ajinu lheng ding na hot tung bou, til mi sang khu jala chu koima na hot atun lou hi. Ale nute ho koi hei Pathen in tha ji nei thei tile kajipa toh kicheng nge ti na hot tung bou, til mi sa kun lhan hi. Na dei pen toh kicheng chu na lung lou ding chu. Hia chu ji nei jong hi kino lou ding. Lheng toh chet jong le chu na jakhai lih nom ding chu ha ahi chu. Kum 37 a kaji nei hin. Tuchan geiya kakisih nalai kati. Adam chu katin. Hia chu kimo no no hi ven na, namu jouse jong hi mo thanop nop mi ven na tah tah pai film kive tabang ahipoi khat te ho. Hiche hia chu, ihung ji nei tenga le icha nao kingailu hi na. Hiche hi chun kou koma kasei nom chu chapang ho semna hi kei kajo chana kapan ding kati chu. Hiche hi tunia joint artist keu hilou beh a tunia minister lai panpi u. Kou Ngam ahin, kou Kap ahin, chule loipa Hopu musician se amaho mai a kasei nom chu. Kasei sei kabol e khat te ho. Kasei a chom katoh chom toh hi, itabang mi u kahipon na. Mi neo ho hi lungchang kitel chat chat hi net khat ho chu. Mi len ho hi kihot dap dap in te la la. Chu khat hi chun. Alen jouse kati naipoi, alhangpi a kati. Chu khat. Imo mo da kit ve na tin. Chomkhat mu jou te kati hi khat hi chu. Hupai, tu hin ipi le chanan chai katin. Jong le, OLS Mangboi, ana boipi a, kamit tah kamu a chu kin, kabe pa a, kabe nang jong, OLS Mangboi hi, hoitah na khou kha hi, sei le chun kati a chu, ama hi phat chomkhat na, kapeh nom in, kei le, keini le, keini hung kiphon kati lungset tai na. Ahi chu hi, kabe pa be, thakhat hi bou ve ho hi na. Tuni hi, ka pungko bep hi nalai na. Chujong le, mong mong a, OLS Mangboi a dang hitia kihot khom nau hi. Hung vang ding ta chu. Hiche chun, ipi pi le ka loipa, ka bepa Linchunghun in doh na ama hi na vet khel uva le, akiphut tha ham nati mai se. Hichu ama hi. Kei la ama pat a hi. Chairman lou kiti le la ka yo ka sei. Sam hi chairman lou hi na. Ya hi, Zalen ka mu phat le na che di he ta ka mu kha ka ti. Ani ka bia pan sin ti sana chai ka tin. Pu LS chungchang a hin ka seinom tampi a um in, a sei di dan jong ka thim poi, kei jong emotional ka hi in. An thi nikho in jong Pu Mangtaithul in interview jong eibol in, chule jong kana sei in, tuni hin numei jong ka hi nom e ka tin, numei ka hi nomna chu ipi ham tile hakam kikap hen lang. Lung na chimseh in kikap le ti hi ka dei in, numei ka hi pasal a na kipen jeh hin ka kisolha thei poi ti hi kana sei in ahi. Heu toh kana kivopna chungchang thu chomcha khat ka sei nom in. Ama hi 2008 Kuki Idol kan lah chunga hi first album kan bol a hi, Thawai Kuki khat tu masanga mi thum duty post a kikap lihna chu na. Hiche laiya Thawai Kuki a chu Anthony Baite kiti khat hi loi ho khat aumin. Ama hin Kuki Idol ka lah jou a ka first album Ka Nam Jem One kiti khu, Anthony Baite chun producer bol in Thawai Kuki ho hin. Hiche va hin, Salpa la hi khat ahin choi in. Hiche la hi, Pu Mangboi la sem hi athu hi ahing lou um poi ti chu ama hin na. Ken Pu Mangboi hi koi hi jong kana het lou. 2009 ahi tai. Hiche la hi nangin nasah ding hi. Producer ka producer pa hin na. Amani hi close tah a ana kivop sa hin. Hichun ala hi ka ve in. Akai jong chu asei in. Ahivangin solfa hin ahin thot in. Salpa hin solfa ahin thot. Aman koi hi jong helou, ken jong koi hi he nailou. Solfa ahin thot in ka ve in. Chupa hin Salpa number hi nanei am kati le, kanei e atin. Chuhin, C3 kichoi la hin na Nokia. Chuin Salpa hi kana phone in ahi. Kana phone in, "Oi pu, kei Linsung kahi," kati le. "O, o, nang, Kukite lah a ka ngaisang pen, ka muang ka mu nom pen," atin. La hi, kei hi ka lasah hi, ka lasah nom hi achom deu hin na. Ka kisei phat na jong ngai pon ahi. Salpa hiti hin, la hi nangin nei phalpeh thei ding ahile, ala chang hi ka dei in, akai khel thei ding a. Na dei dei na bol in ti, hiche nia pat a chu Pu Mangboi hi ami hina chu ka het pai tan ahi. Ama hi mi kineosah ahi ti chu ka het tan ahi. Hiche phat chun, hiche la chu, athucheng hi ka la in, akai hi keiman kana kisem in, hiche chu Ka Nam Jem One, Ngailutna Cross kiti U Ngam in music eibolpeh in na. Ngailutna Cross kiti khu U Mangboi toh ka relation masapen ahi na. Hiche chu ama kana het masatna pen ahin. Tunia vangpha kisahna pen chu Kuki Idol kahi in, ka first album a, a title chu Ka Nam Jem One ahin, a subtitle chu Ngailutna Cross, U Mangboi la kana choose pa hi vangpha kakisah. Hiche jou chun phat chomkhat pi hi, mun chom chom a hitia kimanchah jou hin, Songwriter Association a kahung kivop kit lhon in. Songwriter Association, Kuki Songwriter Association jong hi ama toh Pu Wycliffe, amani initiative a hi kei toh ka bepa John Guite, amani in tildoh hana hiche hi hung kiform ahi. Society a contribution hi len in. Lha ijat ham hi thingnoi gamnoi a kana gih uvin, film hi kana bol uvin. I nampiu mipi vannoi het ahi bol a ka hinkho chan a le. Ka hinkho chan jong le ka it poi tin tunin keiho jouse lama nampi a ding a hinkho chan masapen ana pang. Athusei a bulhitna khat ahin pasal hin ka kithangvahpi e. May 3 a i kiboi u ahin. Keiho hi February a shooting kana che u hin, Ukhrul langa. February, March, April, May. Lha li lang hi thinglhang a, agam noi a. Touse vaise la actor ho toh hinkho kana mang te. Keiho shooting kabol kah le hin U Mangbo hi thal akipoh jin. Gobong khat a hin anchang akikoi jin. Anchang hi tui jao lou ahi, anchang bou seh khu. Akihet jia. Keihon langa shooting kabol le ama hi langa gamleng a che ji hin. Kom sung vang sakhi ho, ahilou le sa dang dang guldu ho jong ho tampi akap in. Ama sakap ho chu kakihon jiuva gamnoi a kakiu hin lha li lang hinkho kahin man u hin. Mipil mong mong kapha jou pon. Sir pa nikho khat vang chu nanung kajui ding ahi katin. Nikhat hi guldu ahet u chun a. Guldu khu kaginau koma hin guldu hi ahung ham in. Noi lang ahung kajao in. Tuni vang kajui ding ahi kati le, nin jui in atin. Guldu hamna chu ei chu kihe behseh lou hin na, gam hekha lou kiji chun. Kajui, kajui nei le. Kilometer 5 lang lhing tave ta, gamnoi a hin na. Thing lah kol lah hi, kajui chu ama hi, kajui le. Kajo talou. Kajo tapon, sir, gamlhat lai dem kati le. Guldu hi gam a aham phat le naicha kija hin na. Aham ne gam a gamlhat nalai ahi ti. 5 kilometer lhing ding ta chu. Kaphah na hin lou chu, kolam peh a kija nalai. Kei kana nung che tam kati, inuisat. Kei kana nung che tam kati, inuisat in. Chin lang shooting na kibol ta ne, gamleng hin na ngai poi ti. Kahung kile. Ama chu achin guldu chan kap chu. Guldu khan kap kit na. Ahile, asakapna mun chu, ken kajuina meimei jong chu, meimei talou chu, gamnoi a chu na. Hichu a chu kajo lal ta chu, kahung kile chu, kei jong a fit lou a kakigel chu. Kakum han hi, kei hi 40 kahi nalai chu, sir pa hi 50, kum 10 a kakihih han chu. Asang na na lang kahi chu kaphah nai, tabang a chu mipil ahin na. A quality hi, tasmang Pathen in la semna api, chun chun ahi na. Chule, kasei nom khat chu, sir pa hi mapping jong hi thei mong mong, gamnoi a mapping thei dan hi. Muipha Khului a phone chu nahe chun, a phone chu nakoi chu nahe. A phone a chu nave tau. Muipha Khului kiti hi koimacha che talou chu. Chulai Muipha chu na. Keiho kaumnau hi Lheo Camp kiti chu, Lheo kiti chu. Songpeh na, Songpeh chunga hi twi lung a chu. 1 kilometer tabang chulai mun a chu shooting kabol u. Pathen lungset a kahin sodoh le chulai Lheo chu hung soh ding na. Kanam a nom chu. Hiche lai a pat a chu tua Muipha Khului hi na. Hiche lai Cross Mall sanga ho gamla chu. Ahile U Paulun hin. U Paulun toh hin kakihou chu. Muipha Khului hi, Muipha hi Jubilee kaman diu hin, Khului hi kachot lut nom e ti chu. Ahile U Paulun kakilhonpi pa hi gam hi ahi a. Mangboi lhung a lhung jou pon nate na ti chu. Nalhun ding a, nache ding a le, an nakipoh ding. Hoilai mong mong agamkai ni do, agamkai chu ni kop in da katong nauva pat a keiho thum kahi man na. Hiche lang mol a pat a khu mol asagi na khu ahi ti chu. Mol asagi na khu nache ding ahi ti chu. Ahile chu chu U Mangpa in jingkah lai anchang hi na. Anchang hi theibong khat a kilum a. Che chu. Nilhah pung 4 langa hung lhung a. Akhosung chu agamu a, apu apate, apu lui, apa lui te hon, gomi atu ho, mongphung atu ho, songkophung atu ho, song atun ho chu ahin kap doh avetsah u chu. Kidang mong mong, mapping hi hoiya kilah ham na, apenpi Pathen in na, api kidang kasah mong mong, U Paulun jong chu kidang asah. Nangpa hi, gollui mi khat hung thahpi ding nate, Muipha Khului ho hung thahpi ding nate ti chu. Kidang mong mong hi, mol sagi na chu agapha na, hiche chu lim ahin kap. Jubilee ni le hiche hi, nangin projector napohdoh ding, tehse ho ivetsah ding ahi ti chu. A phone a, ana sumang hih beh uvin na chi thut. Nasa mong mong chu contribute nasa dan na. A mapping jong hi hoilai mong mong a kilah na. Hiche mapping khu agajui doh ham lungdon mong mong. Tua hi kasei le. Imacha hilou hi. Kadinna mun uva pat chun, ajotna mun chu nakikopi u le, ni sagi a ilhun lou diu chu ho hi na. Hitabang quality nei mi hin. Date 3 ni hin ihung boi tauvin ahile, keiho hi shooting hi apharak jeh chun kabol, kabol, kabol uvin. Lampi khat a hin, Tengnoupal a kipha in, Tengnoupal a pat a Chandel, Chandel a pat a chu Churachandpur, Sugnu hung kipotdoh thei ti hi ka ja tauvin ahi. Hiche ka ja phat u chun, hiche langa chu hung ding ka um ding ahile, amani kham in ahi, jan lan heu koma ka sei. Ei poisa pa, hapta khat um be te tin, ipi jeh ham ka ti le. Ka genthei behseh, ka hahsa behseh. Ka Gypsy hi hapta khat i um mai le. Lakh ni a aman i cho, a cho ding. A cho jo, lakh ni a cho kicho ding, eiho vang chu chasat chan i hung thah ding ka kihou hane. In chen lou chen genthei le sum le pai chu ka gel le chun dih kit. Ahivang a chu ken ka sei chu sir pa, ei poi. Tua hi hapta khat i nga be ahile i lampi hin Sugnu lampi hung kikha kha ahile. Kum khu tung a i ji cha toh kimuto lou. Chapang ho chu nungah gollhang ngan ahin actor ho chu na. Aboi ding eini hi phaten gel in ka ti ne. I ji cha toh kikhen sang che taute ti chu ka na mu fin ahile. Ama jong hi mi thun ni lou ahi chun ei poi, ho he sir pa nang thu thu he ti. Hichun date 13 ni a chu ka hung kipat doh e. Ka hung u chun Sugnu hi kan pal uvin, Sugnu hi jot thei nalai. Ka sei bang chun Sugnu kan dalha jou uva, hichu Churachandpur ka hung jou, ni thum jou a Sugnu hung boi pei, tuchan gei a hi boi kiche thei talou e. Ama sei chu kingai le, dam jo mei tei tei ka gel in. Jongle Pathen in na. Nampi a dinga, loupina dinga, in puidoh hinte tin ka gel in. Naote ho, joint artist ho hin, i gam hilou ham tin asah u ho, chulai ho shooting ka bol u hin. Nahon Songpi a shooting na bol u, keihon Vaojang a shooting ka bol u hin na. I shooting kibang ahin. Hiche la ho ka ngai jin sir pa, hiche la hi hung hit ding ahi ka ti. Hiche la hi hung hit teitei ding ahi ka ti le. Tahbeh am ti, hi nge ta ka ngai ngai jeng uve. Ka thusei hi ahi ding bangin ka continue thei pon hijongle, abang abang hi ka sei ding hitan tin. Akisukha ni thu in sei ka ding. Ahung masapen chu LS hung jao ding ahi, ambulance masa atin. Mango, KKL Mango chu ka phone in ahile. Nan pu chu koi ham ka ti le, U Mangboi hi jao e, U Mangboi hi, U Mangboi hi mi thum lah, U Mangboi hi serious pen in tua kan pu ahi ati. Ka lungthim nom thei tapoi. Chuphat chun ahung lhun lhun hin ken adalut masapen jong ka hin. Ahile. Achalpang an tumpi uvin, kei jong khuti behseh ding vang chu ka ginchat lou ahin. Ka lut in, Sir pa, sir pa, ka, ama sir pa ti, sir pa kiti. Sir pa, sir pa kati, api hin ka tham in. Ahile, donbut tapon. Ahile, aluchang chu ka tham le, nunglang sese ka pum a thi ka dim in. Chuphat chun asunga hin ka dom lut uvin ahile, ka bepa jong hi hung lut tan na ka becha chun. Alupna hi ka lupsah uvin. Von ho, songkhol ho chu atahsa ken hi, atahsa dang hi apop nom tia, heta atahsa dang ho ka check. Apop dang imacha um poi. Ahile hiche ka boipi lai tah chun ahai ahung tan tan e. Hai ahung tan in, Doctor Seiminthang in, Ei Boichung, asih lang in lupsah in lang, nangin atung tun lang, aphasang lang in beng in, ken op lang kan be ding ahi tin, Doctor Seiminthang chun. Chun ka hei kit in. Ka bepa koma hin abi akeng mo chu hoi mo mo chu sut lhah pin kati. Ama hi achat thei pon ka bepa chat ti sa behseh mo. Chat thei ei chu ahile ama masanga chu damlou athi amang na. Tampi hung kiboipi tan na. Ko kisa be lou ka bepa chat jong chat talou. Ka sol vang a chat ka um dan a. Bang panga hi ding dan a ka bepa kithing dan e. Chuphat chun Doctor Seiminthang toh chun tichun ka bol hen le. Ahung hai dong in chuchun. Ahai khat, ahai hu pa chu ahung phah um kit e. Hichun Doctor Seiminthang in ahai a um theina na nai le CT scan lau te tin, chuchun CT scan a dingin ka pu in, keima tan ka jui in. Heo jong hi ahung nom in, Ngainu ahung nom in. Ka ma u le, Ngainu hin, si le pha le aji hi a, aji jong le thip pen nam vin kati, Ngainu ka sen e. Chuchu keima ka um jeh a chu na. Ajinu sanga ka kisun. Ei chu ipi abol dem na. Angainu chu ahung a ipi abol dem na. Apet tah chu panla thei chu poimo hin, akap ding chu poimo lou ti chu kalungthim a um chu. Hia chu ngainu kasen. Aji jong le, no, thip bet na kium kei ka um e ta kachi su. Ahile, amun a kave nei le tunin detail in sei kate. One third of his brain is covered with blood ta chu. One third hi blood ta chu. Ahile, petals or petals kiti le na. Hiti kisei le mi asin te talap chang ko ti ti ko na. Bom hel ko nga um chu asunga hi. Nga um ta. Kiniam talou. Doctor pa vang hi nai pon, technician pa hin, khat Hauzel te ne, Hauzel te kakihe uvin. Mi lha li la hung kipang ngai pha chu mo se he uvin na, huchung, chan chom he ti chu. Technician pa nung na, chan chom he ti chu. Tai ka na le mi, pura, one third hop, hop thum a hop khat si chu. Thisan chu mi i lhua chu, vat ni vat thum a lut jong le critical kiti ta chu. One third blood kiti chu upai um talou. Thi di chu kin che lep a chu hoi ta kahet ta. Ala kan le po do heu hin pitiam te heu. Macha boi hi. Ama vang hi. Aboina hi, phap lut te kati ta chu. Ka im ta chu. Ka lungthim a chu ka ka ai ta na. Ka lungthim a chu ka ka chu, ahivang chu ama koma phap lut ding hi. Houpi lou ding kati. Tichun, doctor pan ka le lhun uva hi, Doctor Mamang hin, Doctor Mamang hin 10% chance aum e. Airlift mu jong le na, boi ding ti chu. Thengsel a kasei na. Airlift mu jong le lhung jou talou ding ti chu. Hiche phat a hi keiho hin. Mihem khat athi ding jong kihe geh gu jong le, ahing khat chu athi mo nga chu ahithei poi tia hi, President pa hin in phone in. Ahipoi chu nang le hou hin detail nei het ding. Ipi ti mo mo ham ta heu, upai um hih e kati ta chu kei hin na. Upai um hih e kati an le. Ijong le mihem khat i ngailut khat hitia mo, khovah a kia mo vet ding chu melse behseh e. Panlahna thei chan lau te, Pathen in jong lam chom khat agon mai thei hi ti chu ka gel uvin Aizawl a dingin, Guwahati a dingin ka lekha an chih uvin ahile. Ti chu pung 10 vel hin chomkhat jouvin ITLF te ahung kit uvin, DC pa an puidoh uvin, SP pa ho toh kihou uvin, airlift a ding hin, insurance an pe tauvin ahile, amahon insurance abol le lampi um ding ham ti chu ahin. Ahivang keiho vang ka kinem pouvin ahi chu KKL te hin mi 20 val hi airlift ana kithum ahin na. CM pan ipeh ngai ngai lou ahi chu kihe ahin. Hijongle mi lamkai hon i ngailut jeh uva try abol u tia ka ngah u ahin. Ka ngah vang uvin 11:30 lang chun upai um tapoi an thah ti phat uvin 12:15 ho vel a hi heu hi kisol ahin. Ka imu chu um poi in, ahilou ding chu kihe mama jeng ta. Aizawl lhun lou ding kihe khovah kei a hung kile diu bou chu ka ngah ahin. Jingkah in kho hung vah in ahile. Aizawl alhun phat lou, sorry, Mizoram alhun uva network aum phat hita na. Amaho network reachable hita lou na. Chapat a chu kihe ta chu. Chapat a chu kihe ta. Ahile, ka khovah keu hin, tichun pung 7 vel chun, hei tapoi an tiuvin chu ahin. Heu ton ka kihou in. Ka imim jeng ka lep lep le, ka lep le le, khat beh in seidoh peh ding ham kati. Aman achaina chun heu un. Heu Lhingboi. Nangin nasei tah a ka tahsan lou te. En la kisei ngam lou. Ka jinu koma. Pathen in mi khat mangcha lang heu in heta le kati val behseh kin kasei ngam poi kati. Achom chomkhat jouvin keiman seipeh tange tia ka phone le naote hon ka palen ham, ka paneo ham, atiu ham, koi ham, ahungin maicham asem ve, atin. Hichea chun seipeh tauvinte ti chu ka lungmong in. Keima kamchanga, heu abei tai ti kasei ngam. Ahivanga chu jingkah pung 6 makhai vel a chu kahet u ahitan na. KKL langa kache jin, tarpaulin ho, heu koma hi, heu imacha thuchena kihe naipoi kati vang uva hi tarpaulin kakhai u ahitan na, chua chu kahet cheh soh kei u. Ka kamchanga pot thei. Hiche chu athi dan na, thusim chu neokhat ahe chen lou tam um ding ahi jeh a chu, chukit le heo chungchang thu a hi, hichan geiya i kimanchahna, mi dang dang toh kimangcha jongle, artist dang ho toh i kimanchahna um talou ding ahi jeh a chu, neokhat detail jep ma chu kan sei in, ken jong, hitabang a hi mi dang dang ho chung, mun dang dang a hi min a kikhopna ho a jong, hitabang a hi lung le chimsetna ka sei talou ding ahin na. Hijeh chun nangho jouse jal a hitabang platform hoitah ka nei a, heo jong, heo jah dinga jong hitabang ka sei theng thei jeh in nangho chunga kipa thu ka sei na hi. Ka sei nom chu ka u Kam koma jong, ka u Kam chungchang thu jong kan sei in, ka u Lhing koma ka sei nom chu mi tampi hin kimapohdoh le pha ding ham na. Ahilou le medical officer ho oimo jong aum in na. Chule medical langa ipi tah hi, eiho kigel sese in ning seng tamtah, ka mit tah a ka mu a ka het. Kei amun a ka um hin, heo iti jongle Pathen in athi dinga bol ei bol in ahi. Hing naisai lou ding ti ka sei in, tahsan in ding a na. Hing naisai lou ding. Mihem alhuh bua petals, bomb petals nga lutna hing ding kiti chu koi ham na. Mihem hina umlou ahi bou in. Ba doctor hon mi mosah pote, abol thei chan abol ahin na. Heo Kam jong chu, Heo Chong kamchang jong hi ka ja in ahi. Ajou a jong kan sei Heo Chong koma na. Pho tabang, hil tabang, lhamon tabang a ka sei chu. Doctor ho um u le, ahilou le med kits hoi hen lang hile, ahilou le medical facility frontline a hoi hen lang le, hing ding ti ho pou hen asei pi u chu. Kigel si chu. Hi naisai lou hi. Upa u Kam jong chu hi naisai lou. Hiche lai hi lut le hi, ken hoi tah a ka khut tah a ka tham in na. Heo Mang Boi jong ka khut tah a ka tham, Heo Pau Kam ka khut tah a ka tham, ka tahsa tah na. Hilai hi kap uva. Hiche lang sese hi pheng chang a leng lha chu. Agu jong akeh khat leng lha. Athagui aphe abon a ken, doctor hon khat pat chon akoi pau cotton ho ka khut lang nea ka ham a. Loipa ho pu hi ka pia ho pun ahet lutna. Avatna lai a ta ka khut lang khat nea ka ham bia ken a ka pi. Ka khut lang ni dimset set cotton hi kiheng lut chu. Hiche va chu koi hing dam na. Hithei mong mong lou hi. Ipi jeh ham tile, i lungchang uva pat a hi, artery hi, langa hi main khat chi, langa main khat chi, langa main khat chi, langa main khat chi hin na. Hiche sese chu artery kichai ta chu. Lungchang gui kichai. Lungchang gui chu mihem hing ngai ma, hing ngai ngai lou hi. Ipu ipan thi dang atiu hi na. Jongle Pathen in hiche so jouse sanga loupi jo musah ding anei jeh a chu ama koi tai ti tua kilhep nau hin tin, seinom tamtah um jongle. Ka seinom ichan chu hin tin ka sei bangin ho jouse jal a platform hoitah ka mu a hitabang sharing na ding phat ka mu jeh in joint artist ho jouse chunga kipa thu ka hin sei in, nabon in Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kan seinom e, ka kipah e. Ei umpi jingtu ka Lalpa, ka Pathen Lalpa. Nangman tuni hun a keimau kinchat lou, keimau lungthim a la um lou kei. Jeh tah mun a program ka hung mat u hi, ka ngai a phalou thil tung thei tamtah um ahi na kal a, tuni kipat hin nangma pa neilou te pa hung pang dingin avel a hung don in, ka gen khel ka sah khel aum takin ei ngaidam tin, na panpina doi um tah mai ka Lalpau doi tah Jesu Christa minin ka hung don ahi.